Sæl aftur. Þetta fimmta myndbandið í þessari seríu hlaðverk. Ég heiti Anna Marsbjörg Klausen og ég dagskrárgerðarmaður á Rás 1. Og í þessu myndbandi ætla ég að telja upp 10 hluti til að huga að fyrir upptökur. Númer 1. Eyrað elskar einfaldan texta. Hugsið út í hvernig þið lesið fréttir í blaði eða á netinu. Augað fer svona eftir ákveðnum línum, en svo ferða líka svolítið svona fram og tilbaka og á endanum ertu kannski bara farin að svona skimma þetta. Og ertu ekki að lesa allan textan í heilt orð fyrir orð, en þú nærð öllu innihaldinu bara með því að svona líta yfir. Og það gengur augljóslega ekki í hljóði. Ef þú missir af einhverju smáatriði í hljóði, þá gætur þú bara verið að missa svolítið að heildar myndinni. En þá þýðir líka að setningarnar megi ekki vera hjá flóknar. Við sem erum að gera hljóð, við viljum ekki að hlustandinn missi af. Við viljum ekki að hann detti út missi áhugan. Þess vegna þegar við skrifum fyrir eyrað, þá notum við einfaldari orð en ella. Notum lýsingarorðin okkar betur, pössum ofboðslega vel að segja ekki það í 5 setningum sem við getum sagt í 5 orðum. Svo líka bara svo skemmtilegt hversu sjónrænn miðill útvarpið og það kemst maður að þegar maður byrjar að hlusta með þetta svolítið svona í huga og fer að sjá hvernig með örfáum orðum hægt að teikna upp rosalega stóra mynd. Ég yfirleitt bendi á Bubba Mortens í þessu samhengi að því að við þekkjum hann öll og þekkjum öll lögin hans og þá kannski sérstaklega í Rómeó og Júlíu. Undir risinu sérðu lítið ljós Heit hjörtu, fölnuð rós, matarleifar bógin skeið undan oddinum samviskan sveið. Við þekkjum þetta öll, en við sjáum þetta líka öll fyrir okkur, eða flest allavega. Við sjáum rýmið sem sagan að gerast í. Við erum búin að teikna upp borð, kannski stóla, kannski einhvers konar betti í einhverju horninu. Kannski vitum við jafnvel bara hvar þetta hús hvar risið og hversu mörg orðu voru þetta. Þannig að það segir okkur það að það hægt að búa til stemmingu, það hægt að segja sögur, teikna myndir án þess að drekja hlustandanum í lýsingum. Atriði númer 2. Listin að lesa. Hvernig ætlarðu að lesa? Ef þú ert að lesa fyrir hlaðvarpið þitt, fara með einhver texta, ætlarðu að sitja, ætlarðu að standa, hvernig ætlarðu að vera svipin? Allt þetta skiptir máli og kemur fram í hvernig röddin hljómar. Flest höfum við bara svolítið gott af því að standa þegar við erum að lesa texta. Og jafnvel þegar við erum að tala við annað fólk. Það verður allt svo mikið þægilegra í svona stólum, sko. Það verður allt svo mikið notalegra og þá fer röddin svona aðeins annað og eitthvað. En þegar við stöndum, þá svona orka sem að kemur í röddina, sem kemur í líkamann og hún lítil en hún heyrist. Og þá erum við líklegri til þess að lesa betur, sérstaklega ef við erum ekki þaulæfð. Ef við erum að lesa sorglegan texta, þá ættum við væntanlega ekki að vera brosandi, þá ættum við kannski að vera svolítið alvarleg, því að þá verður röddin okkar automatískt aðeins alvarlegri, gefur til kynna það sem viðeigandi fyrir þennan texta. En ef við erum að reyna að ná hlustandanum með okkur, ef við erum að reyna að hafa svolítið gaman og segja kannski frá einhverju skemmtilegu, að þá betra að brosa. Og það gildir í rauninni oftast nema þið séu að lesa texta sem alveg rosalega alvarlegur eða official eða hvað sem maður vill kalla það. Að það bara gott að brosa þegar maður les, af því að þá kemur hlýrri og betri tónn í röddina sem fólki finnst skemmtilegra að hlusta á, aðeins persónulegra. Það líka gott að tala með höndunum. Margir byrja á því svona það svona ákveðu öryggistæki að halda í eitthvað borð eða púlt svona eins og þeir eru að halda ræður. En ef við erum með lausar hendur, þá tölum við náttúrulega. Við lesum meira eins og við myndum tala. Og jafnvel þó það sé ógíslega fáránlegt að vera að snúa höndunum eitthvað svona einhverja hringi og við myndum aldrei gera það þegar við erum að tala vanalega, að þá einhvern veginn verður lesturinn svolítið náttúrulegri. Mér finnst gott þegar ég að byrja að lesa að segja ýmist í huganum eða jafnvel upphátt frasa sem mér var kendur í skólanum úti sem er well Marilyn eða jæja Marilyn eða á ég að segja þér. Til þess að koma manni svolítið í gang og þá verður byrjunin náttúrulegri, svona eins og maður þarf kannski að starta bílnum aðeins áður maður situr hann í gang. Númer 3. Náttúruhljóð.
Er viðeigandi að hljóðskreita með einhverjum skemmtilegum náttúruhljóðum í verkefninu sem þú ert að fara að vinna? Þá getur verið gott að fara út og taka upp náttúruhljóð. Kannski getur þú jafnvel verið búin að taka upp einhver náttúruhljóð, kannski getur þú verið búin að koma upp einhverjum lagar. Þegar ég segi náttúruhljóð þá ég að meina umhverfisljóð líka. Þetta þarf ekki að vera einhver svona lækur eða árniður eða þytur í laufum. Þetta getur líka átt við umferð, krakka að leik. Þetta getur átt við flugvél að fljúga yfir öldunnið, hvað sem en náttúruhljóð. Þau setja hlustandan á ákveðin stað, setja hlustandan í rýmið sem sagan að gerast. Þannig að ef þú ert að segja sögu af sjó, þá kannski gott að hafa hljóð utan á sjó. Og auðvitað þarf ekki alltaf að taka það upp sjálf eða sjálfur. Þú getur leitað til fólk sem að gæti átt upptökur kannski myndbönd utan af sjó eða hvaðan sem sagan gerist og nota hljóðrásina. Númer fjögur. Þegar þú tekur upp viðtöl, þegar þú tekur sjálfaði upp hvað sem þú ert að gera, þá alltaf gott að taka upp mínútu af því sem heitir room tone eða herbergisljóð eftir að þú ert búin með hið eiginlega viðtal eða lestur eða hvað sem Þá stillir þú einfaldlega upptökutækið þitt upp alveg eins og gerðir á meðan þú varst að lesa eða tala og tekur upp mínútu þar sem að þú bara þegir og helst færð fólki í kringu þig til að þegja, til þess að fá tóninn í herbygginu. Og þetta gildir sama hvort þú ert á kaffihúsi, þar sem aðeins að einhverju fólki kannski að tala í kringu þig, eða þegar þú ert í alveg hljóðlótu herbergi, því að þegar þú ferð að klippa á milli, ef þú færir setningar til eftir á, að þá getur þú orðið náttúrulegra ef þú átt þessa þögn í herbygginu sem þú tókst upp í til þess að leggja undir. Svona eins og að breiða teppi yfir einhverja smá rispu í parkettinu. Númer 5. Veldu besta rýmið. Þegar þú ert að taka upp, þá skaltu vera viss að þú sért að taka upp í besta mögulega rýminu. Þetta það sama og við töluðum áður, bergmál, tónlist, mikil traffík einhver staðar fyrir utan, einhverju aðrir umhverfisþættir sem að gætu haft óþægileg áhrif á upptökuna suð í tækjum. Kannski eftir að velja annað herbergi. Númer 6. Passa að láta viðmælanda líða vel. Það stressandi að fara í viðtöl. Það stressandi að sitja fyrir framan hljóðnema og fæst okkar hljómum náttúrulega þegar að verum í þeim aðstæðum. Allavega að verum ekki þau læfði í því. Og það mikilvægt til þessa viðtalið sem þú ert að taka sé gott að við komandi sé afslappaður. Það mikið skemmtilegri sögur, það mikið betri útskýringar hvað sem þú ert að leita eftir sem að koma út úr afslöppuðu fólki en einhverjum sem alveg ógeðslega stífur og stressaður. Þannig að findu leiðir til þess að láta við komandi líða vel. Ef að þú ert stressuð, stressaður, ekki sýna það, ertu afslöppuð, eðlileg, afslappaður, eðlilegur, bjóttu kaffi, fólki líður oft vel eða fær eitthvað hlýtt í hendurnar. Það einhverjar líffræðilegar orsakir fyrir því sem að ég get ekki útskýrt en eru til staðar. Ef að þú gerir ráð fyrir að geta klift viðtalið, þá getur við sagt viðkomandi það. Sagt viðkomandi, hei, það allt í lagi að þú þarft að hósta, ef þú vilt segja eitthvað aftur aðeins öðruvísi eða ruglast, þá klippi ég það bara út. Mín reynsla svo að bara það að segja þetta þýðir að fólk einmitt klikkar ekki af því að það veit að það hefur möguleikan og þá það minna stressað. Númer 7. Muna að íta á rekk. Rekktakkin eða record náttúrulega bara takki sem að þarf að íta á til þess að byrja að taka upp en það alveg ótrúlegt hversu oft ég hef glimt að íta á rekktakkan og það ekki bara ég. Þetta eitthvað sem að allir lenda í einhvern tímann á sínum ferli í blaðamennsku. Að halda að maður sé með upptökuna rúlandi og verða ekki. Þannig að það mikilvægt að muna að íta á rekk athuga hvort að rauðaljósið sé ekki örugglega í gangi.
athuga það bara jafnvel reglulega. Því að við viljum ekki taka viðtöl sem eru æðisleg bara til að komast að því að upptakan klúðraðist af því að maður gleymdi að íta á rekk. Númer 8. Hlusta í heyrnartólum á meðan upptöku stendur. Þetta mjög mikilvægt af því að það eru alls konar hljóð sem að eru í umhverfinu sem að geta truflað upptökuna sem maður tekur ekkit endilega eftir ef maður ekki að hlusta á hana. Og það ekki bara í umhverfinu, það getur verið í viðmælandanum. Kannski viðmælandin aðeins of nálægt og það heyrist aðeins of mikið svona smjallhljóð úr því hægt að leysa með því að gefa viðkomandi kannski vatn að drekka, færa hann aðeins frá mæknum og svo framvegis. Kannski eitthvað suð sem að heyrist út af einhverju græju sem annarkvort ykkar með. Til dæmis koma inn á truflanir af símum stundum. Það að hlusta í heyrnartólum, það gefur ykkur bara svo mikið réttari mynd af því hvernig upptakan verður. En það að hlusta ekki í heyrnartólum, þó það sé stundum óþægilegt að hlusta á sjálfan sig, þá er það þess virði. Númer 9. Ekkert tyggjó. Guðanabænum, ekki vera með neitt í munninum á meðan þú ert að taka viðtal eða meðan þú ert að lesa eitthvað upp. Allt lítið smjatt, það magnast svo mikið upp í svona mikrofónum. Þannig að það best að vera bara með vatn, kaffi, te eða jafnvel eplasafa og bara ekki smjatta í mikrofónin. Það líka mjög gott að grípa sig í því ef maður smá smjattari og því oftar sem þú hlustar á því, því meira tekur eftir því ef þú ert að smjatta svolítið á meðan þú talar. Við erum mörg í því að byrja setningar á svona þar sem við smellum í góm einhvern veginn. Við tökum ekkert eftir í dags daglega, ekki á okkur, ekki á öðrum, en guð, hvað getur verið óþægilegt þegar það komið svona inn í eyrun á manni. Númer 10. Talaðu eins og þú sjálf eða sjálfur. Þegar maður reynir að setja sig í einhverja stellingar, þegar maður reynir að hljóma eins og manni finnst að fólk í útvarpi eða í hlaðvörpum eigi að hljóma, þá hljóma maður rasnalega. Það er svo gegnsætt og það nennir enginn að hlusta það. Það nennir enginn að hlusta á einhvern sem ógeðslega stífur og í stellingum. Hvort sem að þú ert að reyna að ná fram einhverjum svona rúftalanda. Með rúftalanda er ég að meina... Þrír menn voru handteknir kortir fyrir 7 laugardaginn 8. september fyrir að eiga of mikið af bílum. Ég ekkert góð í að spinna upp fréttir, ójæja. En þið náu hvert ég að fara. Auðvitað viljum við vera skýrmælt, auðvitað viljum við tala meira út en við gerum vanalega. Ekki endilega hærra, heldur einmitt bara skýrara og það getur hjálpað okkur að hreyfa munnin meira en við gerum vanalega. Það hjálpar okkur að vera skýrmælt. En við verðum að hljóma eins og við sjálf. Ef við hljóma ekki eins og við sjálf, þá er þetta ekki okkar efni og það heyrist. Það mikið skemmtilegra að hlusta á fólk sem að getur tengt við út frá þeirra rödd en að hlusta á enn aðra manneskuna sem að hljómar eins og hún sé inn í einhverju boxi. Þar fyrir utan, ef við erum ekki að tala eins og við sjálf, þá bara við völdum því ekki. Ef við erum að reyna að nota einhver orð sem að við bara kunnum ekki, en við höldum að einhvern veginn gera okkur gáfulegri, það yfirleitt fer bara í þver öfuga átt. Látum þetta gott heita að sinni. Í næsta myndbandi ætlum við að tala markaðsetningu með hjálp hlaðvarpa.